Já, með IPVF verður í bestu deildinni á næsta ári, bara hvernig er tilfinningin með það? Hún er frábær við hérna, hún er konan langlegin enn, þú ert aldrei, það var ekkit alveg verið út, þannig að það var bara sterkt að koma hérna með þennan kraft og bara þennan karakter sem búið að vera engin okkur núna í síðan, bara seinni hluta Íslandsmótsins og núna í úrslitakeppninni og bara þau fullt kredit að hérna, þetta leit nú ekki vel út, þetta er 12 umferðir og vera 5 stig og ekki búin að vinna leik en vera núna komnir á þennan stað, það bara lýsir úr hverju klefinni gerður og það er því líkt kredit á leikmenn og bara alla sem eru í kringum IPVF. Þessi leikurinn í dag var rosalegu kraftur í ykkur í fyrirvælnum. Já, það var svakaleg power og það var svona vilji og trú bara á það við ætluðum okkur að sigur hérna og tryggja þetta og vera ekkit að hugsa nætt við hlutina og það var, eins og ég segi, það var ótrúlega gaman að horfa á leikinn og bara hafa leikgleði og stemming og bara baráttu gleði. Eins og ég segi, bara það sem hefur einkennt okkur svolítið, það var rosalegt team spirit. Þetta fimmanna svona varnakerfi, hvað var svona pælingin með því? Bara svona, þeir eru sterkir sóknarlega, þeir eru með gott fótboltalið og þeir hafa verið að skora mikið af mörkum. Þannig að við vildum bara aðeins svona stoppa í það, þeir gæti verið hérna mikið með boltan og svona komist hátt á völlin þar sem þeir eru bara góð fótboltamenn og flinka og búin að skora svolítið. Þannig að við vildum bara stoppa í það og stoppa og náttúrulega hátt á vellinum og hérna, já, bara vera aggressífir og komast hérna í okkar færi bara upp úr hábrásinu. Sigur Arnar að spila á miðinni og skoraði tvö mörk, ertu búin að finna nýja stöðu fyrir hann? Mér sýnst það. Pröfa að setja í sendir, hvað gerist á? Nei, hann var frábæri bara, og hann er bara góður leikmaður og sýndi það, hann getur leist þetta alveg leikandi og var eins og hver hann er framherjið þarna þegar hann fekk þessi færi og kláraði greiðlega vel og frábæri fyrir okkur og sem á allt liðið hérna í fyrirhálegu og bara gjössalega stórkostlegur. Seinni hálegur, varstu einhvern tímann svona orðinn stressaður að myndi koma tilbaka? Já, svona, þau líður aldrei vel þegar þú ert svona ekkert með boltan. Vissilega fengum við svona hálffæri ykkur í ykkur breiki en mér hannst það svona fulllítið vilja aðeins vera meira um boltan en endan þá er það bara þannig við þurftum að landa þremur stigum og við vorum þéttir og þetta var flottu varnarleikur hérna í seinni hálfleik, góða færslur og menn bara grimmir í sínu. Endur að þannig vorum bara með ykkur 5 stig eftir 12 leiki eða hvað svona fannst þið breytast á þeim tímamóti? Já, það, við vorum svo sem svona aðeins búin að vera að hóta því hérna, ykkur að leikja undan að vinna en það leið á sigurinn kom einhvern veginn og líka bara að það var urðu smá mannabreytingar vissulega og þeirra, hérna, það þurfti eitt leik til að brjóta ísinn einhvern veginn og bara krafturinn og dugnaðurinn og eins og við segja, það hefði verið létt að brotna þarna og bara, þú veist, óöfnir eða eitthvað, en menn héldi áfram og bara lögðu gríðarlega mikið á sig til þess að komast á þennan stað sem verðum í dag og það byrjaði bara á æfingasæðinu og bara menn héldu haus og voru tilbúin að leggja bara meira á sig þannig að eins og bara hef sagt við á það, þetta er jaxlar í þessu klefa og allt róskili. Tók eftir að Kunda í Benju var ekki í hóp í dag, hvað er svona ástæðan fyrir því? Það var nú bara lítilega meiddur, tóknaði eitthvað aðeins, já, æfingu bara í gær, þannig að já, það var nú aðal ástæðan, eina ástæðan bara. Gunnar Heiðar, erum með þér í síðustu leikjum á hliðalinu, gott að fá hann inn? Já, það er engin spurning, bara hérna, við nýtum okkur allt í eigum og hann hefur bara komið sterkur inn í þetta og flotta reynslu og eins og ég segi, þetta er bara eiga blóðið og þetta hjálpar allt. Jón Kristinn aftur í markið í dag og hann var bara átti skínandi leik. Já, hann frábæri aftur. Þetta er efnilegur strákur og búinn að sýna þá sem að hann er og rosalega dúlur og flottur strákur og hann er bara á þetta svo skilið að vera að spila hérna. Þannig að ég er rosalega glaður fyrir hans hönd og allir í klefanum eru það. Frábær drengur. Spurði Nanna á nátti nýja fyrirkomulag, hvað finnst þér þetta nýja fyrirkomulag? Já, það, fyrir okkur er þetta búið að vera frábært. Okkur líður vel í þessu, búinu þrjir leikir og þrjir sigrar, þannig að við erum kátum með þetta. Vissulega er það alveg eðlilegt að veðri fara svona aðeins að stríða á þessum tíma sem það kannski gerir, en hérna, og það, þú veist, að það getur búið til hörku spennu og kannski að þetta aðeins, myndi ég að segja,
svolítið langt á milli svona í lok á löngu tíðanbili. Það var meiri gulrót fyrir neðri hlutanum vist þér? Já, kannski bara eins og deildi spilaðist, þá var svona, það var þéttara þarna. Einhvern veginn og það er allir að berjast fyrir lífi sinni eða þeir sem eru að berjast fyrir lífi sinni þeir berjast með kjaft og klóm og gefa allt í þetta þannig að það er vissulega að þetta er allt alvöru leikir. Það lokum, Eiður Aron talaði það daginn að það var orðinn vítaskytta nr. 1 klikkaði í dag, verður hann áfram vítaskytta nr. 1? Já, það ekki, við segjum það allavega. Takk ég lega.